Pa majstore, ukrašavanje velikog hrasta za dan duge, odlična ideja. Hvala, Štrumfeto. Tako. Pa Bebač nam je presretan. Evo, Bebač, ja ću ti prvi poželjeti sretan dan duge. Ali ako ne bude ništa danas od kiše, onda ništa ni od duge. I logično zaključujem, papa Štrumfe, ako ne bude padala kiša, neće biti duge, a ako nema duge, nema ni svečanosti dana duge. Tako je, Lumene. Nikada nismo imali dan duge bez duge, papa Štrumfe. Tako je, Lumene. Joj, jadni Bebač, prvi dan duge, a od duge ni da. To je stvarno velika tragedija. Siguran sam da će Bebač to preživjeti, Lumene. Rapavi, kada ćeš prestati? Lumene, dosta. Joj, prosti, papa Ma Štrumfe. nema problema, Trapavi, samo sve počisti. Da vidimo, o da, evo ga, dobar dan, dobra maca, dobar pesek, duga, o da, duga. Polukrug na nebu koji se sastoji od svih boja spektra uzrokovanih prelamanjem, refleksijom i disperzijom. O, glupost! Pa svi znaju da duge stvara majka priroda. I to samo zato kako bi ti bijedni štrumfači imali izgovor za slavlje. Pa ove godine neće biti slavlja. Ni oblačka na nebu. Magnifik, sad mogu završiti svoje remekijelo. Moraš nešto učiniti, papa Štrumf, moramo proslaviti dan duge. Nažalost, ne, Štrumfeto. O vremenu odlučuje samo majka priroda. Pa možda je zaboravila, jako je stara. Prosti, papa Štrumf. Nema veze, Štrumfeto. Posao. Kako stresno. Kažem ti, oče prolaznost, nikada nisam imala ovakvu ludnicu. Led se topi na sjevernom polu, snijeg pada u pustinje, a tek ti vulkani nisam imala ni sekundu za svoje drage susjede. Još čaja? Ne, hvala, vrijeme mi prebrzo prolazi. Oče prolaznosti, kako si smiješan. Pa ti određuješ prolaznost vremena? Bilo kako bilo, moram krenuti. No, dobro, ali dođi mi opet. Hoću. Da ne zaboravim. Jučer sam sreo vilenjaka i bunio se kako nema... Nema, znam. Nema duge, nema posla, a tek jadni Štrumfovi. Danas je dan duge. Morat ću ih razočarati jer me hitno treba jedan vulkan. Posao. Što se to događa? Čuj, lijeni, znaš li zašto to rade? To je kišni ples, papa Štrumf. Pokušavaju dozvati kišu. Zanimljivo. Legenda kaže da se na kraju duge nalazi vrč pun zlata. Tamo ga je sakrio lutajući vilenjak Azrile. Pitam se, otkud im toliko zlata? Halo? Papa Štrumf! Majko prirodo! Stižem! O, papa Štrumf, baš mi je drago što te vidim. I meni, majko prirodo, kako je dobro vidjeti te opet. Možda ću zvučati malo čudno, majko prirodo, ali pitao sam se, pa mislio sam možda... Znam da imaš pune ruke posla, pa mislio sam da ti mi malo pomognemo. Papa Štrumf, to je odlična ideja, da! I te kako mi možete pomoći? Da, Azrile, pasće kiša, već je osjećam u kostima. I spreman sam. Vilenjače, tebi i tvom zlatu stižem ja. Sigurno ćeš se odlično snaći, papa Štrumf, samo točno slijedi upute. Baš točno. Papa Štrumf, pa ti znaš i ja znam da nijedna uputa nije baš potpuno točna. To je istina. Stvarno, moram sada ići. Poljubi Bebača u moje ime. Naravno. Bokić! Štrumpači moji, majka priroda mi je posudila svoju knjigu o dugi.
Ne možemo se mjeriti s njezinom moći, s njezinim tajnama, ali uz Klopovu pomoć i pomoć svih vas imat ćemo štrumfastičan dan duge. O, Bebać, baš sam sretna zbog tebe. Majstore, Da, Papa Štrumf. ovo su nacrti jako važnog projekta. Dobro ih prouči. Dobro, Papa Štrumf. Štrumfeto, trebam 100 divljih ljubičica. Krećem, Papa Štrumf! Klop, pripremi veliku posudu za puding i pazi da je čista. Pomozi mi, tvrtko! Jedna kantica ljubičaste boje i 100 divljih ljubičica. Bacam! Jedna kantica plave boje i 100 zvončića. Bacam! Jedna kantica zelene boje i 100 paprati. Bacam! Jedna kantica žute boje i 100 tulipana. 11 žutih keksića i 100 tulipana. Što? Oprosti, Papa Štrumf, nema više žute boje! Pardon, papa, potrošio sam svu žutu boju na moje najnovije remekilo. Ja sam mu predaložio da se ruže boju, Papa Štrumfe, ali no, to bi bila katastrofa. No, lar je važnija od života, ne se pa. Lumene, Da, Papa Štrumfe. prestani. Zašto 11 keksića? Ispekao sam i 12, ali ako baš moraš znati, jedan sam dao Bebaču. Pa mala promjenica ništa ne mijenja. Uspjelo je, Papa Štrumf, uspjelo je! Bravo remekilo. Da, pravo remekilo. Preljepo je. Oblak! Oblak! Majstore, raketa spremna? Da, Papa Štrumf. Pali! Azrijele, pada kiša! Grmi sjeva, vrijeme se mijenja, a ciganke Varašanke još i sela nema. Još minuta, Štrumfa, ćemo 1 minuta. Da kiša prestane, po mojoj računici, Azrijele, po mojoj računici, duga bi trebala biti točno tamo. Još 10, 5 sekundi. Eno je, tamo je, požurimo, ne smijemo zakasniti. A, Bebać, zar nije prekrasno? Oh, mon Štrumfšu, Papa Štrumf, Papa Štrumf. Što te muči, Mazalo? Zar ti ne vidjela? Što? U duga nema žute boje. Nema žute! Ha, Papa Štrumfe, ja zaključujem da ćemo morati otkazati dan duge, nažalost. Lumene, pa vidi što si napravio! Živi zdravi bili! Papa Štrumfeta i Bebač plače glasno ko grom. A zar ste vi svi slijepi? Vidio sam puno duga na svom putu, ali ni jednu bez žute boje. Nažalost, vilenjače, Bebač je pojeo 1 žuti keksić. A jel? I kakve to veze ima sa žutom bojom u dugi? Pa znate, majka priroda je jako zaposlena. Nisam baš tačno slijedio upute. A, tako znači. Pa ne mogu staviti svoj čup pun zlata na kraj takve duge. Strumfa mi, Papa Štrumfe, pa ovo je najljepša žuta boja na svijetu. To je to! Lako ću pokupiti svoje blago na drugom kraju duge. Uspjećemo! Zlato, zlato, zamisli to, Azrijele, vrč pun zlata. Polako, Štrumfači, ne smijete izgubiti ni zrnce zlata. Majstore, nadam se da će ovo upaliti. Tako je, Vicko, oprezno. Ako ovo upali, to će biti štrumfastično. Spreman, Harga? Spreman! Pali! Koji je sad pak ovo jarac?
Pridružite se našem slavlju, vilenjače. Hvala, papa Štrumfe, ali ne mogu. Malo ću odspavati i krenuti polako po svoje zlato. Gledaj, Azriele, gledaj! Znao sam da ću ga naći. O, kakav divan dan, divan dan! O, prazan je? O, nema ga. O, tko je uzeo moje zlato? Tvoje zlato? Tko je to rekao? Tu sam, dobri čovječe. O, a tko si ti? Vrati mi moje zlato, lopove jedan! Nema ovdje nikakvog zlata. Nema zlata? Malo si se izgubio. Ovo nije kraj, nego početak duge. Kraj duge je skroz na drugom kraju. Dijarca! Idemo, Azriel, možda još stignemo. Požuri, Azriele! Brzo, brže!